Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чун авазва Герейханован хуьруьн поселениеда. Квез виридаз чизва хьи, и поселение районда неинки чӀехибурукай сад я, гьакӀ социальный ва маса рекьера виликди физвай поселенийрикай сад я. Гьайиф хьи, гьа и хуьруьн поселениедани авазва зилзилбирдин къуртар. А райондин руководстводи лагьайтӀа, вилик эцигнавай месэла язва вири поселенийрин кьилерин сифте нубатрикай сад яз территорияр михьидаказ хуьн. Гьайиф хьи, чи агьалийри и кӀвалахдиз фикир гузвач, чпин хуьрер, кӀвалер, куьчеяр чиркинарзава. Инал чун атанва Дагъустан Республикадин экологиядин министерстводин Кьиблепатан районрин уртах управленидин руководителдин заместитель Фикрет Махмудовахъ ва хуьруьн поселениедин кьил Руслан Алдировахъ галаз санал. Фикрет стха, са чна сифтедай вахъ яб акалин. Чун инал атунин себеб, за чи гъавурда акьурвал, и къурт зирзибилар михьун, кӀватӀ хъувун, гьадакай ибарат я. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чун инал лагьайвал Герейхановский сельский советдин административный территорияда ава. И себебни вучиз лагьайтӀа, исятда квез чизвайвал, и 2017 лагьай йис год экологии яз объявитнавайди Российский Федерацияда. Ахпа иниз талукь яз июндин вацра Совет Безопасности Республики Дагестан заседание хьана, гьанал и михьивилерин вопросни хкажнава. И соответствующий поручение гана чаз чи министр Карачаев Набиулла Абдулманаповича, жуван подведомственный территорияда гьар са работник алай чкада, территорияда и порядок авун. И чи пландин бинедаллаз чна июлдин эхирра Герейхановский сельский администрация проверка авуна. И обход ийидайла территорияда чаз инал квез аквазва несанкционированный мусорный свалка гьалтна. Ада размерарни примерно кьве чкадал 220 квадратных метров авазва. Ахпа чун меслят хьайивал, чна по итогам проверки предписание ганвайди сельский администрациядиз и кӀвалах арадай акъудун патал, михьун патал и мусорный аниз, свалкадал районда тухудайвал. ГьакӀ хьайила къенин юкъуз инал Руслан Алиевича чаз эвернава, и кӀвалах башламишзава лагьана, гьа кӀвалах себеб яз чун инал атанвайди я. Но заз лугьуз кӀанзава, чаз са Герейхановский сельский администрацияда авай кӀвалахар туш, ибур вири сельский администрацияр райондин къачуртӀа, гьар администрациядай жагъида ихьтин несанкционированный свалкаяр, гъвечӀиди хьайитӀани, чӀехиди хьайитӀани, гьакӀ хьайила къе зи тӀалабун я мад сеферда и кӀвалахар арадай акъудун, чаз хабар гун и кӀвалах ийидайла. Ахпа мукьварал региональный операторар закондин бинедаллаз по обращению с отходами, твёрдыми коммунальными отходами хьана кӀанзавайди я республикада, уже тендерар объявитнавайди я Министерство природных ресурсов и экологии Республики Дагестан. Гьабуру чпин кӀвалах башламишдалди и операторри по обращению с твёрдыми коммунальными отходами, чна чи территорияр гьар администрацияди михьна, гьабуру по акту гахкудайди я, и в дальнейшем ахпа чна и вопросар истемишда атӀа жезвай операторривай. Чаз идал аквазва, меги, суьгьбетдални инихъай зирзибилрал къуртар къекъвезвай ялни чӀуруди. ЧӀуруди я, инал биологический отходар гъиз кадарзава, мал тукӀуртӀани, лапаг тукӀуртӀани, виликдай чна вирида жуван сала са яма авуна, закопатна, и кӀвалахар тежезвай, и арадал текъведайвал ийизвай тир. Гила вучиз ятӀа и чи вахт фин гвай, и требованияр гьар инсанди вичиз, вичин вилик эцигзава, хъуьтуьларзава. Регьятвал къачун патал, гъана яна машиндиз, гила вирида машинарни хьанва, гъана ичӀерни таквадай арада катзава. Чаз аквазва, инал къуртарин патак са 10 метр, 12 метр аваз къуьлуьн некӀер гала. Инал къуьл сазва, инал къуртар арадал гъизва. Ава, ава. Вот. Тем более и сельский администрацияди вичин территорияда вывоз, твёрдых коммунальных отходов организоватьнавайди, гьар дворцел машин къвезвайди. Гьанал кӀватӀна вегьезвач, гъана иниз эчӀерзава ина и чкайрал. ГьакӀ хьайила тӀалабун я халкьдивайни са тӀимил фикир хъувуна жува ийизвай кӀвалах. График авазвайди администрацияда гьа гьазурна, а машин къведай йикъара гьаниз вегьена са чкадал акъуддайвал мусор. Фикрет стха, чаз чизва хьи, куь управлениеди Кьиблепатан Дагъустандин са шумуд райондиз къуллугъзава. Эхиримжи вахтара чун гила чи районда аваз куьниз килигна хабар кьаз кӀанзава. Экологиядин жигьетдай эхиримжи вахтара чи районда гьалар хъсан хьанвани, тахьайтӀа чӀуру яз амазмани? Ну, и Сулейман-Стальский район лагьана кӀанда, жув и районда лагьана лугьузвай туш, гьамиша чун заседанийрални жезвайди райадминистрациядин, и вопрос глава администрацияди гьамиша хкажзавай вопрос я. Гьамиша гуьзчивилик квайди администрациядин. Къалдалдини, меслятвилелдини рахазвайди вопрос я, но хъсан и абур хьанва, и лугьудай тир, администрацийрин территорийрай вывоз вири администрацийрай организоватьна виликдай, квез чизватӀа, гьар анал тухуз кадарзавай тир, вывозитьдай чка авай тушир. Но вири халкь инал винидихъ за лагьайвал, всё равно гъиз кадариз герек тушир чкайрал несанкционированный свалкаяр ийизвай случаяр гзаф ава. Куь управление, чӀехи управление министерстводи, куьне квез гьахьтин ихтияр авазвани, ну, хуьруьн поселение хьуй, тахьайтӀа и чиркинарзавай инсанар жерме ийида ва маса серенжемар кьабулда? Ихтиярни авазвайди я, ийин ийизвайди я, чна и свалкада ущерб гьисабнавай тир 134 агъзур манат, методика авайди я, ущерб, нанесённый окружающей среде. Чна гьам гьисабнавай тир, вот гахчун тавунвай тиртӀа, къе гахчузва, ам чна гила предотвращённый экологический ущерб лугьузва гьадаз, выявитьна арадай акъудайла. А и кӀвалах вядеда кьве вацра къене а кӀвалах арадай акъуд тавунвай тир, чна ам суддиз гузвай тир исковое заявление администрациядилай взыскатьдайвал гьа 134 агъзур манат. Къенин кӀвалах инал чна им вывозитьна ликвидировать, несанкционированная свалка. ГьакӀ хьайила и судриз и данный момент обращаться жедач. А муькуь кьилди халкьар къачуртӀа, гьанани вичин кодексда статья авазвайди я, 1000 манатдилай 2000 манатдал кьван штраф жезвайди я, гьам кхьиз жезвайди я протоколар, гьа акт, и администрациядин работникривай кхьена чал агакьарайтӀани жезва, чавай кхьейтӀани жезва, участковый милициядивай кхьейтӀани жезва и статьяда. ГьакӀ хьайила ихьтин взаимодействие и вопросда са тӀимил зайиф я. Участковый работникрилай чаз по этой статье са материални къенин къалди атанвай туш. А чун, куьне лагьайвал, чун исятда январдилай, вуна лагьайвал, мадни чӀехи авуна чи территория обслуживания, Каякентский райондилай инихъ. Чун авайди исятда ирид работник я, гьана вири чкайриз физ, гьар са касдин, халкьдин ара, ада гвена гьатна протокол кхьидай возможность чаз, дуьз лагьайтӀа, жезвач. Руслан Алиевич, чаз ина аквазва куь хуьруьн поселениедик пуд хуьр ква, Герейхановский сад ва кьвед лагьай отделение, и ЦӀийи Зарзар, ЦӀийи Мамрачунин хуьр. Лагьана кӀанда, хуьрер гуьрчег я, социальный месэлаярни гьалнава, и кар и чна хуьрерин юкьванни физва республиканский мертебе авай рехъ. Гьа рекьяй физвай патал районрин инсанрини чаз ванер къвезва, и хуьрер акурла, ну, чпин хуьрерик гекъигайла, ибур лап шегьердиз ухшар лугьузва. Амма гьайиф хьи, инал чна лагьайвал, экологиядин жигьетдай михьивилер, ихьтин чкаяр бегьем авай хьтин туш. ГьакӀни санлай къачурла, хуьруьн поселениедин кьил яз ваз гьикӀ аквазва и михьивилер хуьнин тухузвай кӀвалах поселениеда? Чухсагъул, гьуьрметлу тамашачийри, действительно, чи Фикрет стхади лагьай хьиз, машин мусоровоз гьарда кӀвалин вилик къвезвайди ман чи, гьарда вичин графикни авайди я, пуд хуьруьзни къвезвайди я. Вацра кӀуьд сефер къвезвайди я гьарда кӀвалин вилик. За лугьуз кӀанзава ман, гьуьрметлу хуьруьнвияр, ихьтин кӀвалахар авун герек къвезвач. Мусоровозди кӀватӀна мус тухузвай специальный полигон авайди я Кьасумхуьруьн Алидхуьре, гьадахъ договор чна составить авунвайди я. плитка вуч яни, инални инал къуьл ава, хъсан къуьлни цана. И кьил и патаз вегьиз мусоркаяр. Гьам дуьз яни? Гьарда вичин кьилив фикирна фагьум кӀанзава, ийизвай кӀвалах, вучиз гьа кӀвалах ийизвайди я. Хъсанзани тахьайтӀа инал хъсан жуван тӀебиат, хъсан природа аваз, иер чкаяр, гуьнер аваз, гъиз иниз вегьез. Ахпа кьурла штраф авурла шехьзава ахпа, авачни, ийимир ман лугьуз ида. Шумуд гъилера хьайиди ихьтин моментар чи участковый гъиз, маса хуьрера Къазмайрилай гъиз иниз вегьизвайбур хьана моментар хьана. Яз чи хуьруьнвияр физ Къазмайрилай мусорка къачун иниз гъиз вегьезва. Шумуд гъилера гьахьтин моментар хьайиди авачни. Ахпа гъана документ, машин номерар чир хьайила муькуьдавал, жезвайди ахпа ам хьиз. За квез мад лугьузва. Не чун, например, исятда и кӀвалахдикай штрафоватьзавайди я. Пока зи гъиле гьатайтӀа, я серьёзно говорю, ни вуж атайтӀа, ни просить авуртӀани, за икӀ ам ийидай туш. Буду тоже лап жёстко наказывать ийиз, масабурузни сегъана прям телевидение гьам ада вилик гьа къачуз твадайди я, снимать авуна, биябур чисто районда ахъайдайди я. Гьахьтин серенжемар чи ближайший будущем кьабулзава. Чаз аквазва хьи, и къур тарзал гъанвай чка Герейхановдин сад кьвед лагьай хуьруьгай акъатнава, чебни ихьтин полоса я, ихьтин инсанрин кӀвач артух квай чка туш. Иниз чиз гъизвайбурни чинеба машинар аваз гъизвайди, ибур гъили гъидай чка туш им, машинар аваз гъизвайди я. Ибур жедач лагьана са касдиз лагьанва, чинеба хьайитӀани. Къвезвай машиндин номер кхьена квел, экологиядин управлениедиз агакьарайтӀа. Ийида чна гьакӀ, ана маса чара авач. Маса чара авай туш, маса чара авай туш. Только абур къвезвай вахтарни чизва хьи, са касни авачир арада чинеба атана вегьена катзавайди я, ахпа маса рекьерай дуьз катзавайди я. Чизвайди я, чир хьайитӀа номерар, всё. Или вообще номерар лагьана къвезвайбурни жезва ихьтинбур. Чеб таквадайвал, чир тежедайвал. Ну, чна алахъдайбур. Ну, кьурла лап жёстко лугьузвайди я. Лап жёстко ам ийидайди я абурухъ галаз. Мад уже ихьтин авай туш, вучиз лагьайтӀа чаз гьукуматди чун наказание ийидайла, чнани автоматически кьвед-пуд сефер гьадалай кьван наказание хъийидайди я. Я михьивал са хуьруьн поселениедин къене са управлениедин руководстводиз герек туш. Гьар са касдиз герек шей михьивал. Гьардаз вичин подсознание хьана кӀанда. Мад чеб яшамиш са тӀебиат я, чеб авай чка, чпи аялар къекъвезвай чкаяр я. Гьардаз ихьтин безразличие аваз хьайитӀа, гъиз, гадариз мусорка, ам ийиз хьайитӀа, ам квез элкъведай чкаяр вообще, заз чидач ида. Раньше не квез лагьайтӀа хьиз, ахьтин мусоркани гьарда сад вичин мусорка я цӀай яна, я ихьтин атӀана са фур гьаниз вегьена ам ийизвай тир. Гила заз чидач, мусоровозарни кӀвалин виликни къвезва. Мусоркаяр кӀватӀзава, вири ийизва, ятӀани авайди ам ийизва, заз чидач. Акьван мусорка гьинай къвезватӀани зи кьилихъ ацатуш. Инал гадарнавай шейэр аквазва, чӀехи пай коробкаяр, цӀай яна куз жедай шейэр са. Тухвана са чкадал хатазва, цӀай ядай чка шейэр. ЦӀай ядай шейэр, цӀай яр ам, чпиз вуч ни вуч лугьуда. Чун только чаз кӀанда гьамиша михьивал хьуй, чна алахъзавайди я, куьрикьан даже жув рекьин къерех куьн чизва, республиканский рехъ авайди чаз, гатӀумнава Советский поворотдилай алукьа, Къазмайрал алукьа, ина физвай кьван йикъан къене шумуд машин физватӀа, агъадал вина, гьарда са дакӀар са чар гадарла ам квез элкъвезватӀа килигна. Гьабурни чна постоянно къерех чи работникри кӀватӀзавайди я, шишаларни гваз эцигзавайди къерехрал, дорожный службадин куьмек гузвайди я, гьабурни жезвайди я, чпи пакетар гваз, хъипи пакетар ийиз, эцигиз, рекьин къерехар михьиз. Вахтунда маса жуьре жедач. ТахьайтӀа и кӀвалах тавуртӀа, инсанри вообще лап ийида. Инал лагьайвал, ина акъудзавай мусор районда мусорный свалкадал тухузвайди я. Вот, Кьасумхуьрелай, Алидхуьруьн кьилихъ галай. Но квез аквазвайвал, и мусорный свалкада цӀай кьуна уже са варз жезва. Вири лагьайтӀа жеда чавай, и август варз гьамиша гум акъатзавайди, чна шумуд чкадиз лагьана, эксплуатирующая организация ООО «Касумкент сервис», адан руководителдихъ галаз чун гьар юкъуз алакъада авайди я. Ну, ада лугьузва, алахъзава, гьанал са гъвечӀи трактор ала, кяна винелай руг вегьез кӀанз, гьадани акъатзавач. Гзаф наразивал ава и райондин центрдин халкьдин. Вучиз лагьайтӀа, особенно няни кьиляй и гар акъваз хьайи са момент жезва, направление дегишдай гарун. Гьа чӀавуз вири гум къвезва Кьасумхуьрел. И инсанриз гвай дуьз нефес къачуз жезвач. Авазва начагъ инсанарни, астмаяр, абур ава, особенно гьабурун положение лап четин жезва, чӀуру жезва. За гвай и телевидениедай мад са сеферда лугьуз кӀанзава и эксплуатирующая организациядиз серенжемар кьабулна кӀанда срочно. Чна икьван чӀавалди предписанияр абур ганвайди. Гила чара амукьзавач, лаборатория авайди чаз специализированный Махачкъалада, гьабур гъана, адан гьавадик ана акъатзавайди агъу я, гьадан гьикьван концентрация акъудна, ущерб гьисабна, тӀебиатдиз гузвай, гьам мад предъявитна кӀанзава гьа организациядиз. Маса къайда жедайвал авач. И требованиярни халкьарин дуьзбур я, низ кӀан жеда къе ихьтин агъукай нефес къачуз. Абуру даже вопросни эцигзава, гьа свалка гьанлай акъуддайвал масаниз яргъал чкадиз переноситьдай. Ну, и хкадар тежез хьайитӀа, крайний случай, гьакӀани авун заз чиз мажбур жедайди. Фикрет стха, икӀ полигондиз зи жезибур тухвана вегьезва, амма йикъалай юкъуз артух жезвай шей я. Закон истемишунар гьихьтинбур я, ада цӀай ядай ихтияр авани, я тахьайтӀа абур кӀевна кӀанзавани, гьикӀ я закон гьихьтин? ЦӀай ядай ихтияр авай туш мусордиз, ана авайди санитарные правила по содержанию и обустройству полигонов твёрдых бытовых отходов лугьудай нормативный документ авайди я. Гьана кхьенвайди гьикӀ ийидатӀа, слой мусор хьайила, гьам утрамбоватьна тяжёлый техникадал, трактордал, винелай вегьена кӀанзавайди я руг, воздух, аниз фена цӀай кьан тийидайвал абуру. Яд ихьтин пирог хьтинди ийизвайди ятӀа чӀехи шегьерра чаз къалурнавайвални, свалка 20-25 метрдиз акъатзавайди цавуз. Ну, гьа кӀвалах чна ийизвач. Чи вири хуьрерай къвезвай мусор санал кӀватӀзава, ахпа гатун чими вахтунда ада самовозгорание жезвайди, вичи вичелай цӀай кьадай моментни авайди я. Ну, в основном, гьа свалкада работникриз заз чиз, заз чидайвал цӀай язавайди я, хиве кьазвачтӀани чпи са шумудра ихтилатар авунвайди я, вучиз лагьайтӀа абуру объём тӀимил хьайила, мад винелай освободить жез чка, мусор вегьеда. И кӀвалахар арадай акъудун истемишзава чна. И за лагьайвал, муькуь дальнейший серенжемарни чна кьабулда. За информационное письмо прокурордизни кхьенвайди райондин, глава администрациядизни кхьенва райондин. Ну, чна совместно са решение кьабулда. Ну, пожалуйста. Чаз ван хьайивал, и баклашкаяр авайбур, пластикдин къапар, гьабуруз цӀай яна акъатзавай гум инсандиз лап зарар я. Зарар квайди я, эхь, диоксидар квайди я. Хтарал абур чӀехи пай, чӀехи пай, гьа, пакетарни, баклашкаяр акъатайдалай кьулухъ авай кӀвалахар ибур. Виликдай авай тушир, обычно чар тир кузвайди, адакай акьван зиян авай шей тушир. Заз чиз, гьарда вуч яшамишзавай кӀвал, гьаят, хуьр, район михьидаказ хвейитӀа, ихьтин къайдасузвилер жедай туш. Чи инсанар вучиз ятӀани и кардин гъавурда акьазвач. Подрастающее поколение воспитать план авайди специально. Чна школайрани ихьтин мероприятияр тухузвайди я, и школайрин арада викторинаярни тухузвайди я. Первый место чкаярни кьазва чна республиканский турниррани школайри. Но и чӀехи взрослое население всё равно чпиз кӀандайвал дуьз кӀвалахар ийизвач и тӀебиат хуьнин вопросра. Урусрихъ са хъсан мисал авайди, амма лезгидал перевод авун жезва, михьи лугьузва, михьзавай чкада жедай туш, чиркинар тийизвай чкада жеда лагьана. Дуьз, гьар са касди вуч алай чка михьивилиз хвейитӀа, и ихьтин абурни арадал къведач ман и кӀвалахарни. Дуьз лугьузва куьне. Гьахьтин обращение я за гьар сеферда лугьузвайди телевизордай рахадайлани, мад фикир хъия, гьарда вичи вуч ийизватӀа, ихьтин гражданский ответственность хьурай. ТӀебиат гьарда вичиз хуьзвайди, зазни ваз хуьзвай туш, вуч алай чка я хуьзвайди, подрастающее поколение, гьа касдин аялар чӀехи жезвайди, пака фикирай чна чалай гуьгъуьниз вуч тадатӀа акьалтзавай несилдиз. Дуьз, гьарда гьа вичин аялдикай кьван фикирна кӀанда, им пака чӀехи жезвайди, ида чӀугвазвай нефес ихьтин чӀуру нефес хьайила, адакай вуч жеда лагьана чӀехи инсан хьайила. Вуч чаз амукьзавайди умуд кутун я, инсанар дуьз гъавурда акьадай. Гьарда вуч алай чка михьидаказ хуьда, и кар паталди чалишмишвалда.